hugsaði við mig að ég væri öðruvísi. Þú sagði við mig að ég væri ekki venjuleg. Hver þykist þú vera að segja mér hvað ég er? Þú veist ekkert mig. Þú veist ekki að ég bara ég. Ég ekki vera svona að hins einn. Ég bara ég sjálf. Mér langar bara til að vera ég sjálf. Mér langar til að spyrja þig. Hvað að vera skrítin? Hvað að vera öðruvísi? Hvað að vera ekki venjulegur?